Region 7A, Sibol Tagumpay B. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpay B.
mamayapa tamo po manalangin tamo. Sakda na maestrong kaya kaming Ginoo. Dakal pong nakalasalamat anong makananong iningat mo kami ining kaya bukas. Migisin kayang payapa ay ating sikanan pa urinan yung lugod mo. Ginoo ini po yung kaya kaming masyayang kayabakan. Makatipon kami kayang mikakapatad, ding mikakanlaut, mikakanlapit lang yan yung orsity. Banting upayang gaon miyayin kaya kaming meto nga pasalamat. Meto nga yandog kaya kaigpa. Makanyan nakasanang nga patulan nga yung orsity king kaya kayang pamisasan meto nga kayang mikakapatad. Diyos ko, numbur yan mo itina naman na lang masulit. Ipanibala mingan po ka rin kaya kang may payang gamat. Nga ganaganang bagay adartang kaya tibabo na ningyato. Ikpambanal, makanyan mo kaya sanang bukluran king kaya kang maparing lugod. Ingatan may balang metong at metong kaya kami ganun Diyos sa laot may pamidake ka rin dulang daring kaya kayang puso pong kaisipan. Noon itang pamisasan metong niya sanang malyarim nga gawa. Ikasulong nanin kaya kaming kasalpantayanan. Ikpambanal, makanyan mo kaya sanang dinan kabyasnan karing kaya kayang puso pong kaisipan ganun Diyos banting upayang itang kaya kang pagawa kaya kami. At yung kaya kang amano, makanyala sanang midapo ka rin dulang daring kaya kaming puso ikpa. Ganun Diyos nga nga baka iti ang gana rin kaya kaming kapatad ay tiyo king yung karnan. Ginun Diyos ingatan mula. Dinan mo ang kanwanan king karelang biye. Anong makananong meko lang payapa, makanyan lanaman magsikubling kapayapan. Nainik pa pauri naning lugod mo. Ikpambanalo, ini po yung pinili mong kasangkapan at taletera ng kaya kang upaya. Dinan may piyarsang pong sikanan banting upayang makanyanong malayang galawan ng kayang mananakatungkulan. Ikpambanal, makanyan may sanang itubod tang kaya kang pangakong mapamatulang ng Espiritu Santo. Banting upayang yan turong pun tumayad ka rin malyarim yung gawan ka rin aldo bukas. Ikpambanal nga ng oras iti pa. Salamat kaya nga lampupos ka rin lugod na pagkalob mo kaya kami. Salamat po ka rin pagkadumumbiyang pong sikanan kagumnan ng pagkabiyig pa. Ginumin Diyos o ini po yung babayit na kapanandaman durugang babon ng yato. Ginumin Diyos makanya niya sanang midinang kawakasan, midinang kayangganan paulinan yung kaya kaming pamisasan metong gagawan din kaya kayang banala katungkulan paulinanin kaya kang burik pa. Ginumin Diyos siya milamampugi sa nang sambitlan ding lalamandaring kaya kaming balang puso. Ika po yung manakit ginore ni puring samumi ang pungawad nga nga bakay te sana tanggapan mo nganting mabanglunghain king malmong harapan at tanggapan mineman lobos ang tangkaya kang pamimpala. Ipapamilitan mi sablaman ibat na nga yung gampo king wakas. Iyan nasa
Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Sa araw na ito ay gagawin po natin ang handog po, kung saan ang bawat isa sa atin ay itinalaga ang oras na ito. Alam niyo po, ang pag-handog ay iba-ibang klase po. Noong kapanahunan ni Abel at Cain, si Abel po ay si Cain, dahil siya ang magsasaka, ang inahin po niya ay yung hani niya sa bukid. So yung parang hindi lang yung special, pero si Abel, dahil po ang trabaho niya yung tagapag-alaga ng mga animales, yung pinakamataba sa mga alaga niya, animales, lupa, yan ang inahin. At ano pong nangyari, nangyari po ay ang Diyos ay kay Abel ang natanggap. At Cain hindi natanggap dahil hindi po bukas sa kanyang loob. Kaya sa araw na ito, mga kapatid, sa atin po, hindi inihingi ng Panginoon yung pinakamalaking kinita natin. Opo. Hindi na inihingi yung 10%. Ang inihingi ng Diyos sa atin, ito po, basahin natin sa 2 Korinto, Katulong Korinto 9:7. Opo, basahin po natin. Sabi po sa nakasulat, magbigay ang bawat isa sa ayon sa ipinasya ng kanyang gusto. Huwag mabigat sa loob o dahil sa kailangan, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. So, hindi po iningi ng Diyos sa atin, no po, ang malaking bagay na hindi natin kaya. Ang inihingi lang niya yung hindi malubigat sa ating loob at gusto niya maging masaya tayo kung ano po ang maiahandog natin ngayong araw nito. Kaya mga kapatid, gawin na natin ang handog po sa araw na ito. Mula na pure ng anak ni Lord,
salamat. Ing Diyos pong ibiyeyo, mayap kong kamusta, kekong sablang at iyo. Ingole naniti Sebolaka renan mulit po si bayan. Salamatan ko ngenedeng usuyo bo biekot pag kalop king pangayat yoyo ing saglit aworas kakong pangayat yo mete poniyo miyabe yabe tamo ngening wayat datang ing Paskwa ke kayo kong talasamba manwalang atiyo kasalpan tayanan teka baluan yo wari ing Pasko aldoldo ke kayo wari makanian talasam bang desan at mo misan nung ke kayo datang aldo naning Pasko ke kong kamalayan aldoldo Pasko ya buwan ke kayong gawan panuanan kong sablo ding bolong ayin you
walang malati, arapaning Ginoo, nune pante, lawenang atiyo, kung sablang manwalang atiyo. Gintuampon pilak, o langa yebiyeko, King Aldo ning Pasko, ay ti gagawan niyo, nuneng langanggang, lugad ko kayo, yo ayeng ayebiyekong regalo kayo. Ingka kung patnube, kawangan ko la, lang maniwala, Diyos king upayana, King Aldo at Bengi, beke koya, King lang saglit, tawo yung gawana, ngenitikdo kayo, manalangin tamo, at ibu kayo lang, di nga duwangga matiyo, bayo lang tanggapan, karing sarili yo, ibiyekot pagkalob, recuerdo ke kayo. Sakdalan, at kagalang-galang, yestrong ginuko, at ginora naman, ore niringkawan, keti kudisan, Diyos ko ilanangan, bendesyonan mongan, maging ding atiyo, King marayong lugar, Diyos kailangan, kapanyat kongon, mabagsik asakit, ate lam yabuban,
tanggapan. Malatit maragol, Diyos ko ing aduan ko, lalakit ba bayi, malunos kageno, ela meyaboban, na namang peligro, o leneng lugod mo, kare lababye mo, o gunong masikan, ning yatong ka renanda, malunos kaigpa at eto ngolanda, masika na bagyo ate lumeleyo, king biedeng anak mo, Diyos ko malunos ka. Ing biye at pagkabiye, kare laye mo, ba langalang sangkan, kaniyang pa maminto, ibiyemet pagkalob, karening anak mo, balong miyo beyobe, kanyang pa maminto. Ing tauli na Diyos ko, ingawat ko keka, sablang manamdaman, kayapan mula, Diyos ko kanyang lihim, pisan mula, metong man karelo, lapang ko kuanan niya. Yan aso maestro, ding panolongin ko, o rene ding kawan, ang ene ateyo, sablang manungkulan, ang nating membro, pakaban mo po biye, yan na saing dalong ko. Ing kanakong bendesyon at ing kanakong pamipala, sabla-sablang anak na ning Diyos. Ipabiyeke ang pon pagkalob kaya kayo, ayanting regalo, king kaya kayong pangayatyo. Ngeni iyang pulasyo, ing ate yung kalam apig kalob ko kaya kayo, manibat king babo ang kaking lalam, ang pulasyo. Ing kalam apig kalob ko kaya kayo, ban kanita, malyaring lumele, ing nanumang kapanamdaman ayateyo aguguno king yatong pagkarinan niyo. Ing kanakong salamat.
ating kanakong regalo. Ngeni ake kayong panintunan king kanakong pangayatyo. Panuanan ko ng sabla ding kekong puso. King kekong pamagmanano king upaya na ng Diyos. Ban malyaring makyabe kayo. Ban kanita ang gaman king kapilan. Kaya beyo ampon kayantabe. King kekayong pamaminto ing upaya na ng Diyos. Apagkalob ko kekayo. Buntok ng konbensyon lana kang mamilatan. Ban malyaring ing lugod ayatiyo. Ban malyaring ing sablang tungkulan yu, king arapan ning mayastrong Gino, ban malyaring iti at gawan yu. Ing talagalo karing manamdaman, ban malyaring galawana ing kayang katungkulan, ban malyaring ibyene ing lugod. Antena ning ikong sabla king kekayong pangayatyo. Ban malyaring gawan yu. Ban malyaring pisasan metungan yu. Ing malyaring banal apamakiramdam karing balang sarili yu. Pakikuanan yu ikong sabla. Malawot, malapit, misasan metong loding kekong panamdam. Ban malyaring makiyabe kayo king upaya na ning Diyos. At iyako, makanyan ko mo ring makiyabe king kekayong pangayatyo. Antina ning pitaganan niye. Ing kayaldawan ayanti kanini. Ban malyaring itangandog. Akalupa na mo adati yung gagawan king harapan na ning Diyos. Ban malyaring iti at gawan nyo. Maging panyulong ngan sana, king kekayong pangayatyo, king kekayong pamaniwala, king kekong kasalpantayanan. Ban iti ikayungan, ing magsilbilang uliran ding kekong kasarilinan. King Aldo ampon bengi, potang ing tao king kayang kasalpantayanan, parating makasadyo at makayungyong king upaya. At kanita, makiabeya ing upaya ng Diyos, karing balang metong kekayo. Potang ikayo, ing tunenong makayat na rin kekong panamdam, king ulido rin kekong tungkulan, king kekong kasalpantayanan, ban maliyaring ikayo. Ing miyabe-yabe laring sariliyo king lagyuning pamaminto. Panuana nung sablaning Diyos, ding mayap adapat na ning metong ataw, uling itiya ing matulid agawan yu. King uli na ning ikayo, ing mituturuan kayo, kareting banal ayamano, makatuliran mo nga na ing tao, tukiya at gawaya, king borina ning Diyos, karing balang metong kekayo. Ene-ngeni nga na, ene bukas, ene king tutiking bukas, ban malyaring ing tao gawaya. Nuneng panawon at yune karing balang metong kekayo. Sablang ate yung sakop na ning sentro, Sebol, Tagumpe na ning biye, karing balang metong kekayo. King huli na ning kekayong pangayatyo. Meging masipag at mig masipitla, ding kekong panamdam banketi umekayo. Ikong sabla nga na ing mikakapatad kayo. King bistamat meging kesale king mesabing at yan ning metong ay ininduan. Dapot king uli na nga na ning kekayong pangaturuan king kekong kasalpantayanan. Iti at magsilbing inspirasyon karing balang metong kekayo. Panuananong ganap ning Diyos ding mayap adapatyo. Panuananong ganap ning Diyos ding kapamintuan nyo. At panuanano ning Diyos ding kekong pamagkapilit man kanita ing tao.
Karing ditak-ditak, karing bane-bane, ban maliyar nging tao umene. King kagulutan ng Yeso Kristo, ban malyaring tuki. At ban malyaring anang ipangaral ing Ebanghelyo, king mabilog ayato. Iti, yo ing delako ang ponsinoyo, king kekayong pangayatiyo. At eke maging kabukuran, ing kekayong orasan. Miyabe-yabe tamo, nga kung mga manu kekayo king lagyo na ning pamaminto. Ikeng banal king kayarian, otang ikayo, maus kayo, at king kisap mata at yu kami king siping yu. Papanatilian nyo sana ing mayap apa makiramdam. Kambena at iyagapeye ing mayap adapat karing sabla. Mi kakalugod, mi tatambayan, mi papagmalasakit. Mi tuturuanan king sablang bage, king ikasulong no ning kekong kasalpantayanan. Manatili ko ikong sabla karing awos akeyawas yu. At alang malyaring maging payali karasnaling tungkulan king harapanan ning Ginoo. Ilaring tauliko ampon binyeking kanakong pangayatiyo. Ban malyaring pirarakayan ing oras ayatiyo. Uling gintuyo karing balang metong kekayo. Salamat kekong sablang atiyo. Yayaliwang balen angeni atiyo. Wapin panwanano ning Diyos ding balang mayap atakbangyo. Wapin eko tutok nang kabang atiyo ingbe angga king tauleng singap no ning kekong pangisnawa. Tuki kayo, gawa kayo, king burina ning maestrong Ginoo. Maligaya at masayang Paskwa, ibabiyeke at lalakwan king kekayong pangayatiyo. Ing kanuanan ampon, ing kapayapan, kayantabeye, ikong sablang manuparan. Dakal asalamat kay kayo. Kay boti lareti balen ding soyo ko king pangayat yuna ning balang katao magpakapilan man eto tok nang kayo king pamanuparan king rening Ginoo ing pamipalana ning Dios ke kayo ya yang kekong bit-bitan soblang talasamba king Aldo at Bengi eka wangan kula ding kekong sarili sabla pasakopla adios ing bendesyon moala kuan ke kayo ing wagas ng lugod baba lutan ko ding kekong sarili lob ning pamaminto waye ko tutok ng pakatandaan niyo sinuyo ke kayo banal yang tepunan king pa manayin niyo harap ning ginungnuan wabalik kong doble
kasal pantayanan, Apostol Santiago lakwan danakongan. Pasibay po, dakal salamat kay katamongan na po ngayon ng aldo ni no karin gawa tayo po ing andug ne po. Reng kay katamo pong andug areni metong lapo kareng source income tamo para karetang programa tamo king kay katamong kapatiran ne po. Kaya po milabas
banwa kewataya po ing anti kanini mo rin rin kay katamo pong alikum isinaup tala po keng project na ning kay katamo pong sentro keniking Cebu ne po. Ngini po ing programa tamo ngening banwa ngayni nung no ka rin din kay katamo pong medium bang tingupayang dinantala pong masanting pamagaral ne po at bang kanita dakal na po rin kay katamong medium patrain tamo pong medium ne po. Ila po rin paglahanan tamo pong pondo keng daratang bulan ne po. Antimurin, dindaptala po rin dela na ning balay espiritu kay katamo na nung no ka rin penwana na po ing kay katamong pangatyungeni retang kay katamong kagiwan na binyengeni nga dongayni penwana na po ning banal espiritu nung no ka rin dinina nakatamo pong aginaldo ne po. At sabi na reta pong dela ng pamagaral kay katamo na ing Pasko kanu mumisan ne po. Burina aldoldo ing Pasko ne po. Uling ya po ing paintunanan ning Dios kay katamo ito ne po. Mungening aldo ngayni ayami ato nga beses ing Pasko. Burina aldoldo Pasko kay katamo. Uling ing burinang sabyan ing Pasko ne po. Lalong-lalo na retang mami regalo ne po. Retang mami aginaldo ne po. Sasaw kareng aliwang tao na po iya po imburina ng Diyos anyapin po delane ng balay espiritu kay katamo anyapin sabi namo rin kareng binyeta mo alang malati ne po alang maragul nune pante-pantela mo po king Diyos ne po. Uling kalupan na po ning binasa ko nandin na sasabyan na kailangan itapong laus king loob mo at matulami pong bibye in Diyos panuana na po ne po itang ayin kagawan tamo. Anyapin ing kay katamo pong inayin ngeni metong lang malyaring ikasulong na po ning kay katamong kapatiran ne po. At metong pong basan ko pa bayo ko po dinan oras deng kay katamong mamuntukan bang mamiela pong mensay ang pong mapilan report ne po basan ke po keniking Lucas kapitulo 6 versikulo 38 ne po. Sabi na po mangagbigay kayo at kayo'y bibigyan. Takal ang mabuti, pikpik, liglig at umaapaw ay ibibigay nila sa inyong kandungan sapagkat sa panukat na inyong isukat ay doon kayo muling susukatin. So, reta pong binyeta mo, ne po, sinawag tamo, ne po, emu kining kaya katamo pong andugay ni, nune kareng kalupatang tao, ne po, ing pangako na ng Diyos, sabi na, takal na mabuti, pikpikliklig, at umahapaw ing pagkalub na po kaya katamo. Anyapin, etamo po kakalinguan ing pamanyapat mayap kareng kalupatang tao, at lalong higit king kaya katamong kapatiran, panting upayang ing kaya katamo pong kapatiran, uling iya po ing kaya katamong liban, bang tingupayang makanya pong munlad, bang lalo tamo pong ipakit ing kaya katamong pamikakalagod, ang pong pamisasan metong. Ngini po, ibiya ko na karing kaya katamong mamuntukan bang mamiyala pong mensay o mapilan report. Depo, tuki-tukino po sukari kanini. Uling kita ako pong ngarap mo muna akong muna kasanting na ning kaya ngarap pala. Muna po king kaya katamong Diyos, kaya kayong kapatid, king kasalpantayanan, talasalpantaya kaya katamong distrito, nung sakali man po tintamong bisita, mahiyapayabak po kaya kayo. Karakal tamo pong nginingal dongay niya.
pasalamatan tayo po ing aldong telagatamu. Itamo pong talasalpan tayo. Uling ketang kagiwan tamo, migkalub tamo ketang agyu tamo. At sabi na po ning banal, malatiyan pong maragul panwana na. Bukal king kaya katamong puso, king kaya katamong kalooban, ayo po pigaganakan. Anong minsan po, dengaliwang kapatad sabi ro, enakwa na datang kaya nganduga na kasi alaong nga ibiya, no? Ita po, ayo po sasabihan ita. Uling sabi na, gintuang pong pilak, alaang nga ibiya, dapat itang kaya kang presensya, binyeming kaya kang sarili, bang iandug mo, ining katawan na ini. Bang pakiramdaman, di nga manong malyaring ibiya na kaya katam. Malugod ya po talaga yung kaya katamong Ginoo. Anya po sabi ko, malugod ya. Yung banalay espiritu, nung nagkalubtama po, nung nagkalubtama pong piyakitan, yung banalay espiritu, dininanakata namang regalo. Sabi na, ipaladyo lang na din kaya kong gamat, bangin kalam na ning Diyos, ing bendesyon na tanggapan tamo. At itangbi akapaya pa nating sikanan, manatili kaya katamo. Impulas yung nga naking mabilog yung katawan nga na, banging binyan ng aginaldo kaya katamo ng Diyos, yung may yabiya kaya katamo po may pagkalog. Nga ni Pungaldo nga ni convention niya, palapit-palapit po Kuya Aldoldo kaya katam. O kasi nang minsan adalanan niya mo itang isipan tamong maalunos. Nung minsan hanggang magkano mo kayang bulsa mo, bagutan may bamiyang ibiye, isaw kaya. Ya po sasabihan na ita. Mo Pasko po, takyang Pasko, asa ganan tayo itang pulubi, kan tataya dinan, kinabukasan, o kayang tutuking aldo, asa ganan tayo na naman, ali naman Pasko yan na umami Pero yung turo na kaya katamo, sabi na Aldoldo Pasko. So nga po, bilang manungkulan o bilang manimuna po kayang kaya katamong sentro, kayang Sibol Tagumpena ng Biye, pasalamat ko po. Maragul kaya kayo, kareng kayabe, kayang kasalpantayanan, kapatad. Bistat man po, ingneto nga obra maragulya. Kaya katamo pong pisaw-saw, malugod ya po yung kaya katamong Ginoo. Nang minsan po, isipan ko, makanano ya kayang mayari yung sentro. Kay ba't sabi na nitang meto nga kaya nakan, migagana kaya naman. Makanyan lamo po na rin kay katamong pera yan, makanano yung mayari yan. Sabi ko, malugod ya yung kay katamong Ginoo. Kapamilatanan ng mayap tamong kapagnasan nga ko, malawas at malawas siya. Ipagkalub na kay katamo. Anya, sana po kaluguran na kapatad, doon kay katamong kapatad, malaring sasaw ang pong magkalub po kay katamong sentro, yan po 100% magagamit la po. Pasalamatan da kayo po kay kayong pamagtiwala, kay kaming manungkulan nyo, kay tiking Sibol, na reta pong sinawpyo, o yan, makatalakad ya po ing neto nga building nga bayo, kyan la po mintareng sinawpyo. Itamo po, agaran siyan tamo, lalo na po rin kay katamong manungkulan, kyan karelang panahon, alala pong pasayangnan, basta king kay katamong sentro, pisaw-saw tayo. Anya pasalamatan da na kumantuy kayong sablang talasalpan tayo, kayong kay katamong kayong support tayo po, malawot ang pong malapit, pasalamatan da kayo po. Ini po, iabot ko kay kayo,
kaya beda rin kaya katamong manungkulan king sibol na sana po kayo sasaw king kaya katamong proyekto. Ya po, ya po yung kanaong sabi, yabot ko po kaya kayo yung advance Merry Christmas po kaya kongan. Hello? What? Palakpakan tayo po yung kakatamong gino. God bless you all po kaya kongan. Advance Merry Christmas po. At ini po yung kanaong sabi kaya kayo. Dakal pong salamat. Habang mag-break time tamo po, at nung doble, nung minyekang 5,000, magapulo yung 1,000. Ne po. Ngayon, nung may kalub kang 20 pesos, mag 40 pesos ya. So, pantaya mo po ito. Ako po maginakit. Uli po yung sinabi na ng Ginoo, pantay yung lugod ko. Kaya kayo. Na po. Makanyan man po. Uling Aldodo, Pasko. Yung pakisabi kong mayap, banting upayang mayari yung sentro tamo, makakayabe na ako, saglulo tamo pong manyawad kin Diyos. Yung Diyos naman po, sinabi na, manyawad kayo, mirinan kayo. Tukto kayo, mibuklatan kayo. Maus kayo, pakibatanda kayo. Sagluluta mo pong manyawad. Ngini, nung bisa na ko man po, balang manyawad, mirinan nyo, magtapat siya sana, hindi na yung maragul, magtapat siya, dembinye na ibieno kay sentro, pulong bat, mayari ya. Ini po totoo ini. Magtapat tamo sa, pulong bat, mayari ya. Yan naman po, nung manenaya tamo kitang panahon, nakaburi-buriyan na ng Diyos, mapalyarya naman pong mayari. Tamo mga inipan. Bakit? Utos po kasi Aldodo, gagawa tang mayop. Aldodo, mamusantang krus. Yapin po yung pinakapasko kaya katamo. Uling ginutang Yesu Kristo, yung Diyos igpabinyenin kayang anak, bang nino mang maniwala kayo, mate, mirina niya pang biyalanang. Ito po yung maging pararasan tamo, itanong maniwala na. Yung maswelo tamo po, itamong Espiritu. Bakit po? At tamong tuturo ang tatay kaya tamo. Mamalita, karimbagi, adatang. Kaya pong kaya kami, pamampu makalto yung super typhoon. Sinabi na ninimba na din Espiritu. Alaya pa mang balita kay news. Sabi na, nga nanimba na, misasan meron kayong magnobena. Hindi po mamalita ako. Misasan meron kayong magnobena. Imbis tamang po rin, dahil nga patadyo ka rin, dahil gamit. Baguan lang. At niya pang pegawagi kami, siya Mayaldo, dahil ang binyan ng kalasag. Banganita, uling at yung datang bagyong masika na. No? So, ating pong maniwala, ating maniwala. Unin pong makanyan man diyang retang maniwala, may mintula. Kalupan na yan, uling maniwala, may mintu, uling makapatahid kong Espiritu. Gewami, ating pimpala. Yapin po hindi nalan. Yung makalunos mo po, yapin sana miras kaya katamo, rin kapadatan naman kayong Bisaya, ang po kayong Mindanao. Mirik kanda. Na po, nung akitala po kayong balita. So, matulid na sabi, impamanahid na kaya katamo, dimbanal katutuan niyo. So, ngini, at niya pong binye blessing.
Kaya katamu, na ano po yung blessing. Deta pong gamat taong pepasalod na na. Ay ba't po, kuskus yung manibat kim buntok ang kim bitis nga na. Banganita, makabaksin kayo. Yan po. Makabaksin. Apin po yung babierang pakinabang kaya katamu. Dan banal kaya katamu patay yung banal na Espiritu. Nyapin po, nakatangkaswelo. Kita mo nga tiyo, makapatay. Yung kakatamong pangayawos bilang Espiritu. Kaya kasalukuyan po, kami, yung sentro po, yung pamanadsan. Halos sa imbilang nung kaya nga do kami, lima na kami. Kaya nga sabi ko pin po, kaya convention, ating kung pasane medium. O yung maging problema po, malaos. Ang pasane ko, nyanyan pa sasabihan ko. Baka sakali. Pero kasalukuyan po, maninton ko. Nung ating pong visa mag-apply, kaya pamanadsad, mangailangan ko. Available ya po. Mag-apply po bilang medium na ng pamanadsad at kay bat bilang mamuntukan ng porang abe akong gabinetis. Pasanem ya po, Keti. Gastos mi. Na po. Nung atin, mangailangan ko po. Bilang mamuntukan na po ng pamanadsad. Ako po makibiro. Totoo po yung sabihin. Available ya po. Walang pong mebasyo itang buri kong pasani. Pero makanyan man atin niyang sinabi yung banal. Karin, intubod. Unin pong yung problema, anak niya pang, pituya pang banwa. So, pa pinpwede. Manayo ko pang, siguro, nung ako magkalim, mga 5 banwa. O tang mag-high school na baka sakali pwede yun. Enak man po manakit ka rin, uling yang nanang pong isipan, dahil kapatadyo ka rin, di takla mo. Yung kadwa, halos senior citizen na lang. Dahil ang mga aliwa, dahil kaya nakakanta, may kapag-isawal. Yung problema, yung Espiritista. So, imbis na may active like yung Espiritista, yan na po may kapag-active. So, may magpainawala. Inyapin po ikituketi, kisibul. Unin pong penulanda ako siguro, kanitang kaya na ko pa. Nung makiasawa kayo, kahit spirits tayo. O ikit po po, migdoble-doble. Kareta panganak, maintang. Sobra-sobra na lang. Kung kayo datang lang pa rin kayo na kan. Lalo lang sinobra. Kung kayo datang lang rin matuara. Witapin po, migdoble-doble. Sana po kitang kaya kami. Dahil mapila na makatagan na yan ka rin, nakababayan, makisaulay, patis ba kanito. Miragdagan po imbilang mi. Ako po at ina akong mga nakabayang tao, nung ating pumbisang magpresenta kayo. Ba kanito. Dahil po, ini po totoo ini. Dahil po makibiro, totoo ini. Ba kanito miragdagan kami mo. Kita sentro mi. O kalupa na po niya nga ako, niya may kisawa ko. Uning espiritus tayo nga asawa ko. May katlo kong anak. Dengatlo kong anak, ako nung problema, espiritus tayo. O nung espiritus tayo nga asawa ko. Baka ala akong ini. Eyo ko kayabi. Makanya niya po, imbentay na po. Ningati iyo, makapasakot. Nya palakpakan tayo po, yung kakataman din. Yan po, i-advance kayo po kaya kayungan, kimistamon po kaya December 25, karinya pa yung talagang ado kaya baitanan ng ginutang Yesu Kristo, kimbistaman, dahil bibliati ko, makasulat kan kay Biblia in December 25. Makanyan man, etanay man apa walang bisa. Lalo pa na yung sinabi yung nakanita. Etaya sabing ene malalaos, uli ene man tutuyan. Bisata mo ang pungali. Matuloy ya. Tuloy ya. December 25. Yapin nga kagisigan tamong Pasko ya. Pero kaya katamong espiritista, inyubog na kaya katamong espiritu, inyubog na kaya katamong ng Biblia, Aldoldo, Pasko ya. Kaya katamong. Merry Christmas and Happy New Year po. Kaya kayungan. Dakal pong isa.
Muna po maya payabak kaya kayong sablang kapatad, pong pengari muna kingapong Ginoo. Pasalamat pong maragul uling ing banal may pong aginaldo ne po karing binyeta mong andug nya maswelo tamo po tamo pong espiritista nya yak po maswelo ko uling dinina nakatanga ginaldo uling yang ya po yung panyagka king kapanandaman mame king yato ne po nya ita mo pong atsuking kasalpantayanan alata mo pong tigadig uling ating pong tuturo kay katamo ating pong bibye paralan ng pong nung nanoy tang dapat mong gawan ne po nya ita mo po no karinta pa munta nung gawan ta na po yung kay katamong tungkulan uling tinggap tamo po king apong Ginoo ne po nya maragul ko pong pasalamat king Diyos na iya ko metong kong mamuntukan king tatakning bayong biye ne po nya maragul ko pong pasalamat nya adon ko king apong Ginoo di na nakpasanang maragula kabyas na ng pong katibabatan bang kanita gawa ko ang lubusan ding tinggap kong tungkulan kaya. Pengari ko po ang pong kapatid kalupa na ngeni miyabe-abe tamo na pisasan metong tayo ing metong alugod inandog tayo po king apong Ginoo. Na laus king katamong puso matulaya na migkalub tamo po king kapinanditan na iti nakakit na ni Diyos na itamo masaya tamo, miyabe-abe. Ikami man po king tatakning bayong biye, gagawan miya naman po yung metong ayandog, na ikami ka rin gawan miya kanyan kaya pong 24, karin miya po gawan kaya kaming pamiyandog, kaya nga pong Ginoo, na ibiyem miya ng pagkalub, na laus king kaya kang puso at matulaya magkalub king apong Ginoo. Uling pasalamatan tamo king panahon ngeni at intapang biyang pong sikanan nakakabyusan tanay naman po yung pepabano na kinapos na katamo po nya alang patugot na yung kapasalamatan na bibiyeta mo king apong Ginoo. Detang kaya katamong kaya duran, mididinan lang kapakibatan, mididinan lang kaya blasan. Anya maswelo tamo po, kaya nga ko po ang pong kapatid. Sana itamungan miyabi-abi tamo ang kaking panahon daratang. Sabi na pining banal na ako tutok ng gagawa king kaburyaning nga pong Ginoo. Nya kaya nga ko po ang pong kapatid, sana itamungan abi-abi tamo. Na dakal pong salamat king apong Ginoo, dakal salamat kay akong sablang kapatid ang pong pengari. Ang ganan ko po rin kanako, dakal pong salamat. Advance Merry Christmas po sa lahat po sa atin. At ang kapurihan po sa isang Diyos ang inaabot ko po sa Kanya po. At ngayon po ay sabi nga po ay handog po natin sa ating Panginoon sa sama-sama ang area 5 po na sakop po. At siya nga po ay nagpapasakop din po tayo sa banal na batlaya, pero sabi nga po kung di pa po nakatikilang medium, siya po ay nagpapasakop sa manungkulan. Pero pagka ang medium po at ang banal po ay nandyan na po, tayo po ang sinasakop niya po, no? At kanina po, kung isipin niyo po, halos dikit-dikit po tayo, no? Halos parang wala na po talagang pandemic. Dahil po sa nagpapasakop tayo sa Panginoon at sa banal, tayong lahat po ay parang in-extray po niya. At dahil sa biyaya po ay binigay yung blessing po sa atin na
inaplos natin lahat sa ating katawan po na pangontra po sa mga sakit. Lugutin nga po Ginoo, sabi nga po ay andyan po yan parate na tayong lahat ay nagpapasakop sa banal. Isang patotoo po sa Biblia po, sa Roma 8:14. Roma 8:14 po. Sapagkat ang lahat ng mga pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos ay sila ang mga anak ng Diyos. Una't una pa man, tayong lahat ng mga espiritista ay pinapatnubayan na po ng Panginoon. Ang Diyos, ang Espiritu, yan po ang nagpapatotoo na tayo nagpapasakop sa Kanya. Kanina po na dahil sa tinalaga natin ang puso't kaisipan natin, andyan po, binigay po yung rekwerdo na binigay po ng ang Panginoon. At sabi nga po din po hindi naman po lahat po, sabi nga po, iba-iba po ang bawat sentro po na ang nagpapatnubay po, no? Pero isa lang po ang talapastol natin, talagang buo ang ating Panginoong Jesucristo. Ito po nagpapatotoo din po sa Mumunang Korinto 3:5. Ano nga si Apolos at ano si Pablo? Mga ministro na sa pamamagitan nila ay magsisampalataya kayo at sa bawat isa ayon sa pinagkalooban ng Panginoon sa kanila. Yan po. Pinaakon po na lahat po ng batlaya, hindi naman po sa sinasabing iba po yung talapastol ng ang talagang talapastol po natin, ibabangkawan lang po, sabi nga po, iba-ibang grupo lang. Tinalaga ng Panginoon po yan, pero iba po, hindi naman po iba-iba ang mula ng Eden, Daungan, mismong mga iba pong sentro, Talaan Asilagan, o Oria, mismong Betania po, o dito sa bundok o mismong lahat po ng kawan po ng ang Area 5, Sibol o Dalan Tatak, Pamanansad po. Iba-iba lang pong grupo, pero ang talapastol natin ang Panginoong Jesucristo lang. Siya po ay binibigay lang po sa mga lambatlaya. Kaya nagpapasakop tayo sa kanila. At dito po sa ating pinag-usapan pong medium sa January po, sinabi ng Area 5 President po natin na mag-umpisa po yung pagsasanay. Pero sabi nga po yung sa amin po sa dalawa po, hindi pa po kasi nagkaroon ng papel na SOM. Kaya ipapasok po namin ng bundok na nimbi, yung dalawa, para magkaroon ng formality na papel po na sa pinaka-SOM po ng union po natin na para magkapapel po na authorized na medium, sabi nga po. Pagka nagsanay po doon, ino-authorize na po na Michael sa iba-ibang lunduyan. At kung nararapat na po, yun po yung sinasabi nga po. Pero ang pagsasanay po talaga, as in sa bawat center pa na lang muna, dahil nga sa kailangan pong hiyasa ng hiyasa. At yun po, ipapasok po namin dalawa po namin na baguhan na hindi pa po nag-SOM. At sa pamaskong handog po namin ay ang pamaskong handog, na-adjust po yung pamaskong handog po namin dahil sa huling pamaskong simba po ay 23 po ang kampo namin. Dahil nga po sa kung mag-24 kami, kinalalabasan po para nagmamadali kasi nagpuputukan na po sa daan. Iba-iba po kasi malalayo po mga lugar. Kung gabi po namin ako ng simbang gabi nga po, kaya po gabi as in madilim po, no? Hindi po pwedeng simbang maga, no? Kaya po simbang gabi, as in madilim na po ang simbang gabi, alas 6 po ang nagiging umpisa po amin at alas 7 po. Kaya na-adjust po namin ng 23 dahil sa huling medium po, ang magiging medium po namin yun ay ang official na medium po namin si Jelay po ang titikil po, kaya na-adjust po, hindi po 22. Yun po yung pamaskandong ng bundok na Nibie. Ngayon po, babalik ko na po yung mesa. Salamat.
Maya payabak po, mumung na kayang Diyos sa karing kikatamong pengari, ampong kapatad, hanggang nakaring kaya nakan maya payabak po. Sabi dapat ng banal din sana Aldoldo Pasko na po. Buri may maging Aldoldo Pasko, panatilyan may lugod at kababanlub keng kayang puso. Po, dandaman mo Aldoldo Pasko. Po, dakapat kung payabot ko mo po dakala salamat karetang makapunta kay kami at mesayane naman po yung dalanin biye. Di kagamit kami katang milabasan at din kaya katampo pong evangelista keti miraras naman po na naman kindalan. Dakala salamat itamo po at maligayang Pasko at maligong bagong taon sa ating lahat. Salamat po. Hello. Ing kapuryan ng pong kapasalamatan po, iyang mumuna kong payabot king kaya katamang malugod na Diyos. Kaya kayo pong pengarami na langsawang susuporta kaya kaming kayanakan. At makanyan mo naman po ka rin kalupa kong kayanakan. Ayabak po kaya kongan. Ngayon pong kaurasan na iti, makanyan ko pong masaya. Ang popang ditak karug-karug po, king kaya katama pong kaya kami pong daratang event. Kaya pong December 28, yapin po itang outreach program. Dakal salamat po karing mag-donate. Akit siya naman po Kenny na pong karakal labyas lawen nyo po. Uning medyo karug-karug ko po ning pablasang ala pong masyadong nilub apondo ngening banwang IT. Last year po, may kahalikom kami pong kayanakan 60,000 pesos. At kamarinayan na po. Anyapin po pa si Bayo. Makanyang ko pong kukulait. Kaya kayong panamdam. Nung paborenda po din kaya katamong piyangari kening gulot, andyang idurot siya po sa aning metong nga basket. Andugan daw po metong kakanta. Nung makanyang da pong paintulutan din kaya katamong pong piyangari. O kaya mo po ita? O pwede ya po ka nung ano. At makanyan mo naman po, karing sablang pengarami na makiramdam kingaliwang bansa. Open niya pa po ing kaya kaming maging programa. Bangkanita po na ay hindi na po yata lalapit. Ay, biro nga po. O, sinabi mo po lalapit. Nakal po salamat. Ito po, bilang lambis minamo rin po kaya kami, ikaming kayanakan kaya kayo. Lalo na po ding sopan tamo, kapatad tala po king kasalpantayanan. Takal po salamat, maya pawaras po kaya kayo. Maestro. Magkatatam. Maglabis na po rin kayo nakan. Ito pong sinobrayo. Yeah.
O lagwayo, kabang magkaroling. O, arita po, magkaroling na rin kayo na kan kaya katamo. Biasa do, nih, mereka pagkaroling lo. O ito po, reta po ang karelang kinaroling kaya katamu at ila pong programa ne. Itang outreach program da po ne. Kaya paano nung karela sa nino pong sopan da kanyan ne. Ngayon po mag-recap ta no. Mayari ne po yung kaya katamong konbensyon o yung kaya katamong andog ne po. Dakal pong salamat deng tinagon ngeni. Kalupa na po ning sinabi na ning Bali Espiritu kay katamo. Mo sana bisan niya beses sing Pasko nung gawan tayo pong aldo-aldo. Niya po. At dinamtada po rin hanggang dialara rin kay katamong mamuntukan. Retang mensayra po niya po. Dakal pong salamat ka rin kay katamong mamuntukan. Karetang balang report na po kay katamo niya po. At ngayon, kaya katamo pong total alikom, kaya katamo pong handog, 68,960 na po. So ngayon po, papalo ko po kaya kayo, plus 1,069,060. Ne po. Nakalupa? Opo, okay. O ito. Pa po sarado. Ito po, dakal po salamat niya po. Andiyan pang mayari ng kaya katamong andog, edi po sa sara. At kalupa na po na yung sabi ko kaya katamong tutuking banwa.
kaya katamo pong program ne po, uling yabetan na rin kaya nakan ne po. So uling inyawad na po ning Banal Espiritu na akit na siguro bang maging masaya ning kaya katamong banding ring sa sakupan ng Apostol Santiago ne po. Kasi po makapag-perform detang kaya katamong choir. So ngayon po, kaya tutuging banwa, pwede pong isadya rin kaya kayong choir, di nang tano pong pagkakataon. Ne po. Di nang tano, iabeta na rin kaya katamong programa, din kaya katamong choir. Ne po. Bang kanita po, siguro yung didimlang akakit na ning Banal Espiritu niya po, makanya na pong pega nakakikatamo. At tutugi po, kami pong opisyalis, uling pong uniforme akakit po itang long sleeve. Sa pilana pong banway na siguro 10 years na ne. So, mendala ko pong sample, ne po, kareng opisyalis. Makanya na po yung uniforme mi kayang tutuking banwa, ne po. Suggestion da kayo design ni, instead na black ya, maging gold ya po yung design kayo ni. Makanya. So, lalawa kayo pong manay, nung bisang manay, neta pong manaikin, bakit pong makatipid, di kayong opisyalis, ne po. Kaya ating kakilalang manay, ne po, mga ambaske po, ne po. Baka nita po, may itong muintay, ne po. So, reta pong atimbalong kakayabeta mo, kapatata mo kayong kapatiran na timbiasang manay, ne po, sabihin nyo niya mo po kaya kami. O sige po, i-announce niya kanuning Vice President na rin kayo na kaning programa na rin anak. Ming kapurian po ang pong kapasalamatan kayong metong nga Diyos. At maya pa abakman po kaya katamo. Pengari ang pong kapatad. Buri kayo mo pong kunan ng pagkakataon na itibang kanita apabalo po kaya kayong kaya kaming pengari. Na din kaya katamong mga intang. Mikatin la pong Christmas party bukas, alas 9 ng abak po. Iti po kapabaluan tamo na metong ya po karing meging kain na po ning kaya katamong espiritu ng kaya katamong protector, bang kanita makanya na pong pasibayong gisingan, din kaya katamong mga intang. Iti pong meging Christmas party, dang iti metong ya pong akit ming paralan bang kanita, makanyan lang pasibayong migising. Din kaya katamong anak bang kanita, makanyan na pong pasibayong mag-aral keng daratang pong bayong banwa. Nyapin po, iti po makanyan memorin pong kukunan ni pagkakataon na iti, bang kanita makanyan milarin pong agkatani kayong pengari, din kaya katamo pong anak, din kaya katamo pong paunakan, din kaya katamo pong kapatad. Emi po gawaing makanining bagay nung alam mo rin po yung kaya kayong suporta. Nyapin po, adumi po yung kaya kayong suporta na makanyantala pong ikayatan. At antimo rin po, dito pong kaya kaming kapatad na emi kayabe, king pamaminto, king kaya kaming king kaya katamong kasalpantayanan. Makanyanda ko mo rin pong agkatan na dako man pungan apuntalan, bang kanita makanyanda ko pong ayagat. King pamagobra, king kaya katamong kasalpantayanan. Dapat nga pangako mi po kaya kayo ing pakyabayan dako po. Masalese at makanyan dako pong i-approach bang kanita ala pong maging dahilan bang kanita ing makanyan tamo pong dumine. Uling bilang metong po kareng manungkulan kareng kayanakan, metong ya pong kaya kami ya pong mas tutula kami po nung kanyang ko pong lumapit kaya kami. Uling kapabaluan tamo na dakal po yung obra king kaya katamong kasalpantayanan. Pasibayo po, din naman po ring paganaka, kaya kayo pengarin po ang pong kapatid pasibayo po dakal. Salamat. Okay, kailangan natin mong kaingatan ne kareng Christmas party ne kareng kainakan lalo yung itang protocols gawan yun ne ating sita kay katamo ne. So dakal pong salamat
bukas po kareng mangitang atila pong Christmas party kay ni King Sibol Tagumpena ni Biene po. So dindaptala po rin hanggang mensahe ang po rin binyen ng Aguinaldo ning Banal Espiritu kay katamu sana po lalo tamong misasan metong lalo tamong mikakalagut panting upayang munlad ya po kay katamong kapatiran. Ngani po bayo tami kakawani mayin tamo pong metong pasalamat. Sakdal na mayupayang kay kaming Ginoo. Oy ni puing kay kaming pinandit. Nung no ka rin ikpa makanyan kepong mitipon ikaming mikakapatad. Gawa miya puing metong ayandug. Ikpa nakalpong salamat. Karing hanggang lugod at patnube mo kay kami. Pablasang eme kakawang parati mo kepong patnubayan, parati mo kaming dedinan sikanan, ikpa ala kepong malyaring, iablas kareting dapat mong mga pareti nunaying puryanda ka samban king kang pang-espiritu ang pong katatuan. Kinunong atin man abatsawan mo kaya kami karing kakulangan, agawang makapatula karing banal mong panlalawi, ipa adwan mi puing kaya kang kapatawaran. Emuno sana bibilang kay kaming kasalanan, nune bilang mo na lang kay kami pang kainan. Tulutan mo po ing balang metong kay kami, sana lalong may gidinan mo kayong sikanan, kabyasnan, ikpalang lalo na po ing malusog pamikakatawan ginubang kanita, malyaring maging sangkan, makanya nilang malayang agawa, reng tungkulan mi kaya ka. Dakal pong salamat Ginoo. Nung nokarin, ikpangin ng gewami ang pamiyayin, sana panuwanan mo po hanggang kaya kaming gewang makawukul banting upayang makanyanda ka pong patutuan at pasalamatan, lalong-lalo na po kaya kaming katungkulan kaya ka. Ikpa, nung makananong kaya kaming kapanaunan ngeni, akakit mi po yung miyaliwang agli, nanuman pong parusa, ang pong nanuman pong delubyo, daratang kaya kaming yatong panok na nga ng Ginoong Diyos. Samong po kaya kayikpa, malunos ka kaya kami. Sana minatangalan, ing makatakot-takot na parusa, antimo po yung masika na bagyo. Masika na yun. Aksidente, danop, biglang kamatayan, at ikparem volkenong sana yan mo niya pang pinsala kaya kami, nung pisan mo labang kanita, yan po mamiye, kaligaligan, kaya kaming aldo bukas. Tulutan mo bang tingupayang malaya kami pong mipapagmananoy kaming mikakapatad. Sana po, nung ating man kaya kami, ngating bit-bit kapanamdaman ngening aldong IT, si Papo at ang lumwal kami, sana makanyan mo keng apisan king mayipaya mong gamat. Nung naman po itang kainan at karamdaman, sana po makanyan ng mabaklas. Banting upayang king kaya kaming pamanalilik, kaya biyamiya po yung sikanan ating kaya kang lugod. Ginoo, kaya kaming panahon, Ginoong Diyos, sana po pablasang ding banal, paratira pong kaya kaming panabilin. Sana ikpa retang nobenang gagawan mi, maging lunas sana pong panulo, panting upayang makanyan kaming payapang migagalo, payapang miyabe-yabe, maminto ka ring burimo. Ngayon pong mayari na kaya kaming pamitipon, Ginoong Diyos, nung makananong kaya pong payapang miyabe-yabe, misasan metong kimbaral mong santuaryo. Ngayon pong mikakawanin na kami, muli ka rin kaya kaming sarasaliling suknangan, sana po yung kaya kang bendisyon, ang pong pangipala, yung kaya kang pamanimuna, iya pong mag-ari, manibat ngeni, ang gamang king ukas, iya nasa po. Sibol Tagumpeng Bie is now signing off. Unión Espiritista Cristiana de Pilipinas Incorporada, Region 7A, Sibol Tagumpeng Bie.